natin. Ang galing, di ba guys? Oh. Sayon na. Sige, Che. Sayon, dali. Sayon. Dali. Che, isa pa daw, Che. Dali. O, dali. O, yun. Isa pa samahan yung si Mashe doon. Dali. Dali. Nag-exercise si Mashe. Dali. Kiel. Ayun, dali. Oh, dali. Yan po ang aming gabing kulitan. Walang tao sa shop. Wala masyadong customer. Dito ka, Sayon. Sige, bukas wala kang cake. Wala kang cake bukas, Sayon. Doon ka, dali, para may cake ka, dali. Dali na. Oh, dali. Sige, kaya dali. Oh. Tignan mo si Masya. Tignan mo. Dali na, doon na, dali. Oh, dali, dali. Dali, siya. Sige, siya. Badag siya. Sige. Yan ang kapatid ko. Nagwawala. Guys, walang customer. Kaya nagwala para kung tawag ng customer. Che, dyan sa harap mo yan gawin. Pasukan siguro mga tao. Dali, Che. Dali na. Oh, ayan, oh. Galing ni Kel, oh. Oh, doon pa, dali, oh, dali. Doon pa, isa pa, oh. Dali, oh. Ayun si Mashe, oh. Dali, oh. Oh. Oh, ayan. Oh, galing, oh. Oh, isa pa, dali. Oh, dali. Oh, ang galing ng baby, oh. Kaya lang, ano nangyari na wala yung pet? Oh, balikat na lang, oh. Di baby Seki, oh. Puro balikat na lang. Kel, dali, galing, dali. Nakakatawa pong evening kulitan dito sa tindahan. Wala pa ako dyan guys ha, hindi pa tayo lumalaban ng sayawan. Okay, alam ko naman, Kel. Ay, ikaw, si Masya naman. Dali, doon malayo. Kita dyan. Patala, dali, Sayon. Dito ba, dahil? Teka lang. Nag-commercial, wait lang. Ano mag-fruit juice yan? Pantawag na customer yan. Curazao de flauta mo pasao, nadie se pasa conmigo, yo lo tengo amenazado. Tomando una bala que te caiga atrás. Sayon! No para venir para te pelear. No mata los dientes, la bola y la garganta. Pasao de ti que Sayon, dali! la para, la planta. Si no mil dolores prepara y nadie me aguanta. Ustedes van para abajo, yo para arriba y para arriba. El llante que yo quiero tiene un helipuerto arriba, te molesta. Si como pechuga la Golden Blue, porque tú llevas tanta vida que tú quieres ser blue. Tú eres como la juca, mucho cubo y poca nota. Te mago en la cara, se te nota. Tú eres como la juca, mucho cubo y poca nota. Te mago en la cara, se te nota. Y la wey, me tienen en Curazao. Y la wey, me tienen en Curazao. Y la wey, me tienen en Curazao. O, Sayon, dali. Show daw kami ni Mama Sid. Dali, o, Sayon. Sayon. Show daw nila kayo sa daw kayo ni Mama Sid. Ay, wala yan cake bukas. Ay guys, ang kukulit namin. Ayan guys, maraming salamat. Ayan, oh, yan, nagsasayaw pa na sayaw eh. Oh, ayun pa daw, dali, isa pa kay Mama She, oh, dali. Sige Mashe, hataw Mashe. Bang! Oh. Dali, Che, ayun pa. Sige, sayaw, dali. Kunin mo yung ano, stand, Sayon. Sayon, kunin mo yung stand dito, dali. Yan yung aming kulitan ng gabi. Walang tao, magkulitan na lang magsayaw. Dali, sayaw, Kian. I-stand natin para makapagsayaw tayo.
Yan lang muna guys. Thank you so much. Bye-bye.